D'Reesezäit geet un, mer ginn an d'Vakanz. Dat ass jo eng gutt an eng flott Saach, mee do ginn et heiansdo och technesch Problemen, wann een eng Pauschalrees bestallt huet, reservéiert huet an am Hotel geschitt eppes, wat net richteg ass oder de Fliger huet vill Verspéidung. Wat kann een da maachen, fir seng Rechter ze kréien? Dat war bis ewell gereegelt fir eben, wann een an engem Reesbüro eng Pauschalrees kaaft huet, mee dat war net gereegelt bis ewell, wann een op den Internet gaangen ass a sech do selwer eng Rees zesummegestallt huet, Fliger an Hotel zum Beispill. Dat ass vun elo u geännert. Et ass eng gutt Saach. Ech hat de Basistext am Joer 2013 op den Dësch geluecht. Déi Décisioun, déi politesch, ass 2015 gefall. An d'Virbereedung, fir datt dat kann an d'Praxis ëmgesat ginn, huet elo e puer Jor gedauert. A vun elo un, zäitgläich mam Ufank vun der Vakanz, ginn déi Reegelen dann an d'Praxis iwwersat. Dat heescht, Leit, déi e Problem kréien, och wa se net an e Reesbüro waren, mee um Internet hir Rees zesummegestallt hunn, ginn elo d'selwecht behandelt a kënnen Recht kréien, wann hinnen Onrecht geschitt. So for God's sake don't destroy the democratic basis on which your country is built and give us back Poland as a reliable, constructive and influential member of the European family. You need it and we need it. Eng vun deene wichtegsten Debatten am Europaparlament des Woch zu Stroossbuerg ass déi mam polneschen Ausseminister iwwer d'Zukunft vun Europa, mee haaptsächlech iwwer d'Zukunft vu Polen an Europa, an déi gesäit net gutt aus. Pole mécht et sou wéi den Orban an Ungarn. ass am gaangen seng demokratesch Institutiounen Stéck fir Stéck futti ze maachen. A genau wéi den Orban a Ungarn ugefaangen huet fir d'éischt seng Geriichter futti ze maachen, well déi emmerdéiere jo, well déi soen, Déi Regierung do, déi mécht Gesetzer, déi net mam Grondgesetz iwwertenaner stëmmen, déi violéiert d'Konstitutioun. Wat géife mär zu Lëtzebuerg maachen, wann eis Geriichter dat géife soen? Mer géifen eis schummen a mer géife séier eis Projeten änneren. Wat maachen si? Si eliminéieren d'Onofhängegkeet vun de Riichter. Dat kann, dat däerf net esou sinn. Mir hunn eis géint den Orban gewiert. Mer wieren eis och géint de Kaczynski. Dir wësst jo, datt an Europa et staark Datenschutzregele ginn. An Amerika ginn et déi net. Lo hu mer do e Problem, well wéi sollen dann amerikanesch Betriber, déi an Europa sëtzen, d'Donnéeë vun den Europäer an Amerika transferéieren, well do d'Mammenhaus vun där Firma sëtzt, ouni datt Dateschutzreegele mussen agehale ginn. Dat kann net sinn. An dofir ass zwëschen Amerika an Europa e bilateraalt Ofkommes gemaach ginn. Elo ass et awer esou, datt dat Ofkommes net richteg duerchgefouert gëtt vun den Amerikaner, well einfach net déi richteg Kontrolle sinn a well d'Amerikaner trotzdeem eng Masseniwwerwaachung maache vun de Mënschen. An doduerch huet d'Parlament gesot, Elo ass Schluss do dermat, mir kënnegen déi bilateral Ofmaachungen. Mol kucken, wéi d'Amerikaner do drop reagéieren. Migratiounsproblem, Sécherung vun de Baussegrenzen, Dir hutt allegueren dovunnen héieren, dat gëtt jo a verschidde Memberstaaten eng grouss Opreegung do derwéinst. Eh ben, mir hunn elo an Europa eng nei Moossnam, déi ganz wichteg ass an déi wichteg ass och fir eis Lëtzebuerger, well mär jo de Findel hunn als Baussegrenz an do gëtt jo dann kontrolléiert. Bis ewell war et esou, datt am Schengeraum déi Leit, déi aus net-europäesche Länner koumen an déi kee Visa hate fir eran, kaum kontrolléiert goufen. Dat ännert elo. Lo mussen allegueren déi Drëttlänner, déi bei eis an Europa wëllen erakommen an déi kee Visa hunn, déi musse sech och kontrolléiere loossen, an zwar scho virdrun mussen déi Popeieren ausfëllen, fir datt mer kënnen noverfolgen, ween déi Leit sinn, ob en déi Leit ordentlech Bierger sinn oder ob se kënnen eng Gefor gi fir eis Gesellschaft. Et ass gutt, datt mer eise Grenzschützer déi Moossnamen elo ginn, fir datt se eis besser schütze kënnen. Ech hat geduecht, een Dossier nach kënne fäerdeg ze maachen, an zwar dee vum Telefon, well do hu mer nämlech déi Anormalitéit, datt et elo wéinst dem Roaming méiglech ass, méi bëlleg vun Tréier op Roum ze telefonéiere mat sengem Handy wéi vu Lëtzebuerg op Roum. Esou e Gespréich kascht an der Moyenne haut een Euro pro Minutt fir de Consommateur. D'Käschte fir de Producteur, fir den Telekomsbetreiber, déi sinn een Zantim pro Minutt. Dat ass jo net normal. An dofir huet d'Parlament elo derfir gesuergt, datt dat e Maximumpräis vun 18 Cents soll sinn. Lues a lues sollen déi Präisser also och erofgesat ginn, ugepasst ginn, de Roaming-Käschten, déi jo och eliminéiert goufen. D'Decisioune si getraff, d'Parlament huet sech duerchgesat op Grond vun enger Initiativ, déi ech lancéiert hat an déi am éischte Worf vun 160 Deputéierten aus alle Parteien an aus alle Länner ënnerstëtzt gouf. Elo huet d'Parlament sech eens gesat, mee leider, 't ass nach net iwwersat, den Text. Dat ass e risegroussen Text an dofir kann en eréischt am September gestëmmt ginn. Ech hätt en nach gäre selwer gestëmmt, mee et ass egal, mäin Nofolger mécht dat dann.